yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja nga na re ngu kam ai. Karai Kasang a chyeju ngwi pyaw hkam kaja ai gaw yawng a ntsa nga nga u ga. Ndai zawn e, yawng hkra hte mungkan ting yak hkak nga ai pran laman rai timung, ndai zawn re myit mungga kalang bai madat hkam la na matu ndai zawn re shang lawm ya ai majaw, grai chyeju dum ai. Dai ni ndai myit mungga madat hkam la ai rai yang, kaja wa nan hkumhkrang hkam kaja ai zawn, myit masin mung hkam kaja wa na re ngu kam ai. Chyeju hte slide langai mi hpe yu yu ga. Ndai kadai mung chyoi a, kadai mung chye na re ngu kam ai. Ndai gaw American mungdan na nambat 16 lang na President, Jinghpaw ga hku gaw gara hku tsun yang manu na kun, ningbaw daju jum ngu tsun yang mai na kun, du daju jum gaw n rai timung, ningbaw daju jum. American mungdan kaba law ai, American mungdan ting a President, ningbaw daju jum rai nga ai. Gumsan. Ndai wa gaw ndai hku, shi a masa hpe yu ga nga yang gaw, gara hku rai timung, ndai zawn re dai daram mungkan ting hpe woi awn nga ai American mungdan kaba a ningbaw daju jum tai wa na gaw, kachyi mi mung n mai byin ai, hpa baw hpe yu ga nga yang ta? Masa hpe yu ga nga yang gaw, dai hku rai nga ai. Rai timung, shi a masa hte n seng ai sha, kaning rai di, shi gaw gawng kya ai wa, ra rawng ai wa, matsan ai wa, lai maw wa sai, bat hta ma kalang mi tsun ga sai. Ndai Lincoln gaw jawng gade ning lung ga ai ngu tsun ai ta? Naw matsing na re. Shata 9 sha lung ga ai wa rai nga ai, jawng gaw shata 9 sha lung ga ai wa rai nga ai. Ya, ndai slide hta e mu ai hte maren, slide hpe bai yu yu mayu ai. Ndai slide hta e kaning nga ka tawn da ai ta? Dai gaw, dai slide gaw shi tsun ai, ngai chye ai lam langai mi nga ai. Shi ndai zawn re ningbaw daju jum president tai wa na matu, anhte yawng chye hte maren hpa baw ta, ra lata shang poi shingjawng ra ai lam nga ai, ra lata shang poi shingjawng ra. Dai zawn re, shingjawng ai wa hte hpa baw galaw ra ai ta? Ndai ga tsun gasat, ga hte shawng tsun gasat ai poi galaw ra ai. Ya ndai gaw lawm ai, shi hte grai mying kaba ai ga tsun, ga hte le i, dai hku tsun gasat ai shingjawng ai wa mying gaw hpa baw ta, Stephen A. Douglas ngu ai wa rai nga. Ndai wa gaw grai, ndai lahkawng a, ndai zawn e shada da nang ngai, dai hku ga tsun gasat hkat na hpe, ndai zawn e ga tsun gasat hkat ai poi, ndai zawn e American mungdan na ningbaw daju jum president tai wa lu na matu, dai zawn e ga tsun gasat hkat ai ndai poi gaw le i, grai mying kaba rai nga ai. Dai prat, dai aten hta e, American mung masha mahkra hte grai myit shang sha ai. Ha, ya ndai Lincoln wa gara hku bai ninghkap tsun na kun, ya ndai Stephen A. Douglas wa gaw kaning re bai, i jahpoi asawng di, kaning re hku gara hku bai tsun jaw na kun, ndai Lincoln wa gaw gara hku bai ninghkap na kun, nang ne lam hpe grai myit shang sha ma ai, American mungdan ting gaw grai myit shang sha ai lam rai nga ai. Dai majaw, Stephen A. Douglas hte Abraham Lincoln a ga tsun shingjawng poi nga sai, nga ai hte gaw American mung masha mahkra myit shang sha nna, dai poi gaw sa wa, sa shang lawm yu madat ma ai. Dai hku yu madat ai shaloi, Stephen A. Douglas shi hte grai shingjawng wa ai wa rai nga, laning, dai zawn e mung masa galaw ai aten hta e, shaning 30 ram shi hte rau nang ngai aja awa, dai hku ga tsun gasat hkat ai, shingjawng ai wa rai nga ai, shan lahkawng gaw, grai mying kaba, laika mung shapraw da ai la, shan yan na tsun shingjawng hkat ai lam ni hpe i, dai zawn re, shi nang ngai dahku shada da tsun tawn da ai ndai, hpa ta, conversation, dai zawn re episode, dai zawn re shanhte tsun tawn da ai ga ni gaw laika mung shanhte ni shapraw da ai nga ai. Lani mi na aten hta ndai Stephen Douglas wa gaw, ndai zawn re dai hpa ta, Lincoln hpe gara hku, shawa grai law yu taw nga ai man e, mungdan ting jawm yu taw nga ai, yu madat taw nga ai shawa masha ni dai ram law ai a man e, kaning a aroi arip, jahpoi asawng, n gawn n sawn, kaning re tsun ai ta nga yang gaw, Lincoln e, nang zawn re wa, nang zawn re wa gaw, anhte American mungdan a du daju jum tai na matu ra lata poi hta shang lawm shingjawng ai gaw, grai mauhpa rai nga ai. Na wa gaw moi, shu hkyep din chywi gram sha ai wa re hpe nang gaw naw dum nga ai kun? Na wa gaw moi, dai zawn e hkyep din, shu hkyep din chywi gram sha ai wa, ngai na nta gaw jahkring hkring sa wa ai. Dai zawn e shu hkyep din chywi gram sha ai wa a kasha gaw, ning re American mungdan ting a ningbaw daju jum tai na ra lata poi hta shang lawm ai ngu gaw, nang hta lai, anhte American labau hta nang sha nga na re, laga n nga ai, ngu nna dai hku le i, shawa grai law ai masha a man e, dai hku jahpoi asawng na dai hku aroi arip rai di, Lincoln hpe dai hku tsun dat ai. Dai hku tsun dat ai. Dai hku tsun dat ai shaloi, ndai Lincoln gaw kaning nga bai tsun ai ta nga yang, dai hku i, na wa gaw, dai zawn re hkyep din chywi gram sha ai wa re, hkyep din sha chywi gram sha ai wa a kasha re, ngu nna dai hku jahpoi asawng e ga na ai shaloi wa, Abraham Lincoln hpe ya, dai zawn re tsun jaw dat ai shaloi she, dai shawa hpawng kaw na ma i krit krit krat krat nga, mani asawng ai nsen ni ma pru wa ai, ya chyawm me Lincoln gaw atsawm sha, wa ta, tsun jaw katut sai, ya gara hku bai ninghkap tsun na dai. Shawa masha ni wa grai myit shang sha, ya gara hku wa tsun na i, Lincoln. Dai zawn re shu hkyep din sha chywi gram sha ai wa a kasha, nang zawn re wa American mungdan tai, American mungdan hpe woi awn yang gaw, anhte American mungdan gaw, le nsin hkaraw de hkrat sum mat na lam sha nga ai, dai hku tsun dai shaloi, ya ndai Abraham Lincoln gaw gara hku bai tsun dat ai ta nga yang, shi gaw jahkring mi myi pat mat nna, jahkring mi myi hpe pat kau rai di, myi pat mat nna gaw, lama ma hpe myit taw nga ai zawn rai di, jahkring mi myi pat nna shi jahkring mi sumru myit yu rai na she, hpa mung bai n shaga mat ai. Dai shaloi shawa masha mahkra hte mung jahkring mi na laman e gaw atsim sha rai mat ai. Dai hku rai mat na she, shi a myi pwi hta pyi, shi a myi hta pyi naw, myi pwi loi mi, dai hku myi pwi wai wa, Abraham Lincoln a myi hta e myi pwi wai, myi pwi wai wa ai ta. Hpa na dai zawn e myi pwi wai wa ai ta nga yang gaw, shi gaw kaya na myi pwi wai ai mung n re. Shi a myi man nsam gaw kachyi ba n hten ai, grai gwi gwi ja ja hte sha, gwi gwi ja ja hte sha, shi hpe dai hku tsun jaw ai, dai hku shawa a man e i jahpoi asawng mayu na le, ga hku ngu na, gasat ai, ga hte gasat ai le i, jahpoi asawng mayu ai majaw ga hte dai hku gasat ai wa hpe, shi gaw, nang gaw kaning rai wa rai ma, ngai hpe hpa shadu ai ta, ngu nna hpa da ndai emotion hte myit hkam sha ai lam hte, ndai pawt sindawng ai hte bai, matai htang bai, dai hku bai tsun ai n rai nga ai. Hpa, myi man nsan, pawt sindawng ai nsam langai kachyi pa n nga ai. Gwi gwi ja ja hte sha, myi gaw, myi pwi loi wai rai di. Kaya na wai ai myi pwi n rai nga ai. Shi gaw, shi hpe dai hku tsun jaw ai dai Douglas wa hpe hpa bai tsun dat ai ta nga yang gaw, dai wa hpe atsawm sha yu na, ndai Lincoln gaw, shi hpe dai hku tsun jaw ai shingjawng ai wa hpe, nang hpe chyeju dum ai, chyeju kaba sai. Hpa baw na ta nga yang, ngai aten tsawmra na na malap mali rai taw nga ai, nye wa a hkrang sumla myi man nsam ngai bai myit dum shingran wa hkra, ngai malap mali byin taw nga ai, nye wa a myi man nsam hpe ngai bai myit dum shingran wa ai, nang dai hku tsun ya ai majaw, chyeju dum ai. Re, nang tsun ai teng ai, nang tsun ai jaw ai. Ngai gaw, dai zawn re, shu hkyep din chywi gram sha ai wa a kasha re. Nye wa gaw moi gaw hkauna htu ai, asak kaba wa ai majaw gaw, asak kaba wa ai aten hta gaw, hkauna htu na n-gun n rawng mat na, shu hkyep dim bai chywi gram sha ai. Ngai mung nye wa zawn zawn shu hkyep din chywi gram ai bungli hpe nye wa zawn zawn kung kyang hkra, ram hkra ngai mung hkan makau kaw dung yu nna sharin la ga ai. Rai timung, ngai nye wa ram gaw ngai n ram ai, ngai mung chye gaw chye chywi ai, rai tim, nye wa ram gaw ngai n ram ai. Nye wa gaw, dai zawn re hkyep din chywi sha ai hta e, grai ram ai, grai kung kyang ai majaw, ningbaw kaba ni mung nye wa hpe, shanhte a shu hkyep din chywi gram na matu shaga ma ai, sutdu ni mung, lauban kaba ni mung, hpaji chye ai ni mung, mung salang ni mung, nye wa hpe shanhte a hkyep din chywi gram na matu nye wa hpe shaga ai. Ya ndai gaw, ndai hku shang lawm nga ai, ndai hku yu madat nga ai, tsawra ai mung masha, nu wa, hpunau yawng hkra hte hta mung, ngai na wa, chywi gram da ya ai, galaw da ya ai, shu hkyep din din ai masha, lama wa nga yang nga na re, lama nga ai rai yang, dai nye wa chywi gram da ya ai, galaw da ya ai, hkyep din hten taw ai, je taw ai rai yang, ngai hpe mung naw tsun dan ya rit. Ngai dai hkyep din hpe gram ya mayu ai, chywi gram ya mayu ai. Rai timung, ngai hpe dai daram gaw hkum myit mada u, ngai gaw nye wa ram gaw lata n kaja ai, nye wa ram gaw ngai n kung ai, nye wa galaw ai daram gaw ngai atsawm sha n chye n lu galaw ya na re. Ngai gaw dai zawn re, hkyep din chywi gram sha ai, nye wa a arawng la ai shadang sha rai ga ai. Ngai ya dai ni du hkra, nye wa hpe ngai myit dum shagu grai hkungga ai, grai tsawra ai, ngu nna dai hku bai ninghkap tsun dat ai. Dai shaloi wa, shawa masha mahkra hte gaw, Lincoln hpe dai hku Douglas gaw dai hku i tsun jaw ai, aroi arip nga jahpoi asawng ai, n gawn n sawn nga jahpoi asawng tsun jaw ai rai timung, hpa emotion pawt sindawng wa ai lam mung hpa n nga ai, myit hkam shai ai lam hte nang hpa baw ma, ngai hpe hpa baw shadu ai ta, hpa dai zawn re myit n pru ai sha, si mani ai hte sha, si mani ai hte sha, atsawm sha akaw alaw nga di, dai hku bai tsun ai hpe na ai shaloi wa, shawa masha ni wa zim rai mat di, hpa baw bai tsun mat na, n chyoi mat sa. Lincoln hpe mahtang she matsan dum ai myit ni pru wa ma ai. Myit shang sha ai kun? Ning re lam gaw, dai labau laika kaw ma grai law mu lu ga ai. Matut na, kalang mi hta ma ndai hku tsun ai rai nga ai, kalang mi dai zawn e ga shingjawng poi hta e, lani mi na ten hta e, shi hte shingjawng ai wa gaw hpa baw tsun ai ta nga yang gaw, he he, tsawra ai nu wa, tsawra ai mung masha, tsawra ai nu wa hpunau ni e, nanhte ni Godzilla mu mayu ai i, ngu san ai. Dai ni, ndai gaw anhte shang lawm nga ai, anhte ramma ni Godzilla le, Godzilla chyoi ai i, woi kaba law ai le i, Godzilla. Godzilla mu ga ai i, ngu san ai. Dai shi hpe shingjawng ai, hpa baw ta, dai Stephen A. Douglas ngu ai wa gaw. Shaloi, nanhte ni Godzilla mu mayu ai rai yang, Africa mungdan du hkra sa n ra ai, nang ngai na makau kaw sha nga ai, nang gaw Godzilla hte bung ai, woi kaba hte bung ai wa, Lincoln rai nga ai, hpaji mung n chye ai, le, nam shingnawm kaw na sha pru wa ai wa re, tsang langai pa n awng ai, Lincoln. Abraham Lincoln, tsang langai pa n awng ai, ning re ai wa, anhte American kaba la ai mungdan hpe woi awn na ta aw? Ning re ai wa, anhte American mungdan hpe woi awn ai rai yang gaw, ndai wa, anhte mungdan a ningbaw daju jum tai ai shani gaw, anhte American mungdan gaw le, nsin hkaraw de hkrat sum ai nhtoi rai sai. Ning re ai tsang langai pa n awng ai wa, nam shanawm kaw na sha pru wa ai wa, ning re ai wa anhte kaba la ai American mungdan hpe woi awn ai ningbaw daju jum tai ai rai yang gaw, dai shani gaw anhte American gaw hkrat sum ai, nsin hkaraw de hkrat sum ai, hten za ai shani rai sai, ngu di, dai hku tsun jaw ai hku rai nga ai. Kadai hpe tsun jaw ai ta? Abraham Lincoln hpe, Abraham Lincoln hpe. Dai shaloi Abraham Lincoln gaw gara hku bai tsun ai shadu ai ta? Gara hku bai tsun ai ta? Mi na slide bai yu ga, chyeju hte. Dai gaw shi hpa baw tsun tawn da ai ta? Dai gaw chyeju hte arau jawm hti yu ga, Jinghpaw ga hku ka tawn da ga ai. Ngai chye ai lam langai mi nga ai. Ngai chye ai lam langai mi nga ai. Shi gaw ndai, shi hpe dai hku tsun jaw ai, dai hku jahpoi asawng tsun ai Douglas wa hpe dai hku bai tsun ai. Re, nang tsun ai teng ai, ngai gaw tsang langai pa n awng ai wa re, le nam de na lung wa ai wa re, teng ai, nang tsun ai teng ai, n shut ai. Rai timung, ngai chye ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta? Ndai grai mi shang sha ai lam rai nga ai yaw. Ndai gaw main point rai nga ai. Ngai chye ai lam langai mi nga ai. Ya ndai ga si hpe shi gara hku tsun ai ta nga yang gaw, ngai chye ai lam langai mi nga ai, nang tsun ai yawng jaw ai, ngai gaw tsang langai pa n awng ai, primary school, primary school, Jinghpaw ga hku gaw, tsang langai ngu ga i, tsang langai pa n awng ai, nang tsun ai teng ai, ngai gaw nam shanawm kaw na she le wa ai, pru wa ai wa re teng ai, rai timung, ngai chye ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, mungkan ting hpe hkye hkrang la mat wa ya ai Yesu Hkristu mung tsang langai n awng ai. Ya hku tsun ai. Gara hku tsun ai ta haw? Mungkan ting na shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la mat wa ya ai Yesu Hkristu mung tsang langai n awng ai. Ngai gaw dai Yesu Hkristu hpe kamsham ai. Ya ngai dai ni ndai hku lu tsap ai, dai ni ndai shara kaw du wa ai mung, dai Yesu Hkristu karum ya ai a majaw sha re. Ngai gaw dai Yesu hpe kamhpa ai hte, ndai mungdan hpe rawt jat galu kaba ai mungdan, myit hkrum kahkyin kumdin ai United States, myit hkrum kahkyin kumdin ai mungdan tai wa hkra, dai Yesu hpe kamsham manoi manat let, woi awn mat na ga ai ngu, ga sadi jaw ga ai, ngu di bai ninghkap tsun dat ai shaloi wa, shawa masha ni a tahpawk sum, hpa da, tahpawk nsen wa, lahpawk nsen wa i, lahpawk nsen wa machyoi she ning, dai htingnu kapaw mat na zawn she, lahpawk nsen wa machyoi she pru wa ai, nga nna, dai zawn re lam nga ga ai. Ya, dai majaw ngu mayu ai gaw, anhte hkum ting dek mung, gade gawng kya ai ni rai timung, gade ra rawng ai ni rai timung, gade ram matsan ai hpaji n chyoi ai wa rai timung, langai mi chye galaw yang mai ai. Dai gaw hpa baw ta? Abraham Lincoln wa kadai hte matut mahkai ai ta? Karai Kasang hte matut mahkai ai, Yesu hte matut mahkai ai. Chyum laika kaw na lawm ai kadai ta? Dawi hkawhkam wa mung, gade gawng kya ai wa rai timung, Karai Kasang hte matut mahkai na asak hkrung ai. Abraham Lincoln wa gaw Yesu hte matut mahkai na asak hkrung ai shaloi, ndai zawn re Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai masha tai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte hkum ting dek mung, Karai Kasang hte gara hku matut mahkai na ta? Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ta? Karai Kasang gaw kaning re ai wa hte kanawn mazum ai ta? One more slide. Chyeju kaba sai. Ndai gaw jahkring mi chyeju hte rau jawm hti yu ga, Hebre laika daw kaba 7 kaji 26 kaw rai nga ai. Kaning rai nme law, shing rai, chyoi pra ai, san seng ai, ra n rawng ai hte, yubak kap ai ni hte ran ai wa rai nna, mara kap ai ni, yubak kap ai ni hte ran ai wa rai nna, Hpa baw tsun mayu ai ta? Anhte gaw Karai Kasang hte matut mahkai na matu, Karai Kasang hte kanawn mazum na matu, yubak kap ai, mara kap ai ni hte Karai Kasang gaw ran nga ai. Hkyuk htawng gaw ran da hkrum ai, ran ai, laga ga byin ai, kanawn mazum n mai ai. Hpa baw na ta? Petru laika 1, daw kaba 1, kaji 15, 16 kaw ma lawm ai. Hebre laika daw kaba 12, kaji 14 kaw ma lawm ai. Kaning nga lawm ai ta? Nanhte hpe shaga da ai wa gaw chyoi pra nga ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga mu. Chyoi pra ai wa n rai yang gaw, Karai Kasang hte kanawn mazum n mai nga ai. Yubak kap ai ni gaw Karai Kasang hte ran nga ai, nga nna Chyum laika hta e adan sha, asan sha, ka tawn da ga ai. Dai majaw, dai ni, anhte ni gaw gade gawng kya ai wa rai timung, Karai Kasang hte matut mahkai ra ai. Matut mahkai yang, Karai Kasang hte matut mahkai na asak hkrung yang gaw, anhte mung gaja wa Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai masha tai lu ai, ningbaw kaba tai wa mai ai. Dai majaw Karai Kasang hte matut mahkai na matu hpa baw galaw ra ai ta? Karai Kasang ngai chyoi pra ai zawn, nanhte mung chyoi pra nga mu. Yubak kap ai ni hte ran nga ai. Ndai yubak hpe yen seng kau ra ai, yen seng kau ra ai, kashin kamun kau ra ai. Ndai yubak hpe tsan tsan de yen seng, yen seng kabai kau ra ga ai. Ndai yubak kaw na lawt na matu, yubak raw dat na matu, yubak mara kaw na lawt na matu, gara hku galaw ra na ta? Slide hpe kalang bai yu mayu ai, chyeju hte. Dai majaw, yubak kap ai, mara kap ai gaw Karai Kasang hte mung ran nga ai. Ngu jang, ndai npu kaw na chyum daw ma, chyeju hte rau jawm hti yu ga, Shakawn Kungdawn a laika, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 118 kaji 20, rau sha jawm hti yu ga. Ndai gaw Yehowa a chyinghka rai nga ai, dinghpring ai ni shang lu na ma ai. Yehowa a chyinghka, Karai Kasang a chyinghka, kaning re masha shang lu na ta? Hkalup hkam ngut sai wa i? Hkristan i? Chyum laika hta kaning nga tsun ai ta? Dinghpring ai ni gaw shang lu ma ai, nga tsun ai. Kaning re masha gaw dinghpring ai ta? Yubak mara kaw na lawt ai masha. Yubak mara kaw na lawt ai masha. Yubak mara kaw na lawt ai shaloi Karai Kasang hte matut mahkai mai ai. Sumsing mungdan shang mai sai. Dai majaw, yubak kaw na raw lawt na matu, mara raw dat hkrum na matu, anhte ni gaw gara ladat hpe, gara hku asak hkrung taw nga ai ta? Chyeju hte slide langai bai yu yu ga. Ndai gaw, anhte gaw yubak raw dat hkrum na matu, gara hku galaw, gara hku asak hkrung nga ai ta? Ya, dai ni ngai nan mung le i, ndai hku asak hkrung lai wa ga ai, ngu, ngai na asak hkrung lam wa, ngai ndai hku asak hkrung lai wa ga ai. Hpa baw di na matu ta? Yubak raw dat hkrum na matu, dinghpring ai masha tai na matu, yubak kaw na mara, yubak kaw na raw dat hkrum yang gaw, dinghpring ai masha tai sai. Dai mara raw dat hkrum na matu, gara hku ngai galaw lai wa ai ta? Bai hti yu ga, ndai Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1 kaji 9 hti mayu ai. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, ndaram mi sha hti mayu ai. Anhte a yubak hpe madun nem ga yang gaw, madun nem ai shaloi hpa baw di ya na ta? Karai Kasang gaw anhte a yubak hpe raw dat kau ya na, ndai chyum daw hpe lakap nna, ndai chyum daw hpe machyu nna wa i, Chyum laika hta madun nem ga yang gaw nga tsun da ai, madun nem ai. Madun nem ga yang gaw, anhte gaw gara hku bai hkam sha, hpyi nem tawngban yang, anhte a yubak mara raw dat ya na, hpyi nem tawngban ai madun nem ai le i. Shani shagu hpyi nem tawngban ai, madun nem ai, hpa baw di na, hpa baw byin na matu ta? Yubak kaw na raw dat hkrum na matu. Shani shagu shana re yang hpyi nem tawngban ai, langai hpang langai tsun shut ai, galaw shut ai mara mahkra hpyi nem tawngban ai. Htam shi alu hprai ai, tara kanu shi hprai, anu awa hpe masu hkrup ai, pawt hkrup ai, langai hpang langai i, langai hpang langai yawng hkra hpyi nem tawngban ai. Shana shagu dai hku hpyi nem tawngban ai. Rai timung, shani shagu hpyi nem tawngban timung, shana shagu hpyi nem tawngban timung, mara kaw na wa n lawt hkraw taw nga ai. Hpa baw na ta? Dai shaloi hpyi nem tawngban akyu hpyi ai shaloi, mara kaw na raw dat ya na nga Chyum laika hta e lawm ai. Dai shaloi hpyi nem tawngban ai shaloi kaning re ga si lawm ra ai ta nga yang gaw, chye nga ninglen shut ai mara, ngu jang hpa baw kaning re ga si ta? N chye ai laman e n dum shami tsun shut galaw shut ai mara hpe ma hpyi nem tawngban ga ai. Dai zawn e ga si lawm yang hte myit hta wa ai zaw nga mat ai rai sa. Shaloi she myit dik mat ai i, myit dik mat ai. Dai zawn re, ngai zawn zawn i, dai zawn re asak hkrung hka ai masha, ndai kaw ma, lawm ai i, n lawm ai i, dai zawn re hpyi nem mara kaw na rawt dat hkrum na matu, dai zawn re hpyi nem tawngban ga ai masha, chyeju hte ta sharawt dan ya rit. Re, ngai ma dai zawn re asak hkrung hka, asak hkrung lai wa ga ai. Rai timung, re, hpyi nem tawngban ai, Yesu tsun ai hpyi nem tawngban ai lam hte seng na, Yesu gara hku tsun ai ta? Chyum laika hta ndai hpyi nem ai hte mara raw dat ai lam, Yesu gaw gara hku sharin ya ai ta? Ndai hpe anhte ni chye na na matu grai ahkyak ai lam rai nga. Yesu gaw ndai hpyi nem tawngban ai hpe gara hku tsun tawn da ai ta? Chyum laika hta e gara hku tsun da ai ta? Yubak mara a shabrai gaw hpa baw ta, hpyi nem tawngban ai lam i, si mat wa ai lam rai nga ai, nga tsun ai. Yubak a marai gaw, shabrai gaw si mat ai lam. Slide gaw matut na yu yu ga, dai nhpu gaw ka tawn da ai. Yubak a shabrai, ngu jang Hebre laika daw kaba 9 kaji 22 kaw ma, asai ru hkaw kau ai n lawm yang gaw, yubak raw dat na lam n hku nga ai, nga ka da ai. Slide langai bai yu ga. Ndai hta Yesu gaw, ndai hpyi nem tawngban ai hte seng na Yesu gara hku tsun ai ta? Hka shin ngut sai wa gaw, lagaw hta kaga kashin shara n nga ai. Hka shin ngut sai wa gaw, lagaw hta kaga kashin shara n nga ai. Jahkring hkring lagaw sha kashin taw nna gaw, san seng ai masha n tai wa mai. Yesu tsun ai gaw, hpa baw ta, hka shawng shin kau ra ai, ngu jang she. Hka shin ngut yang, hka shin ngut sai wa gaw, lagaw lata kashin yang mai sai. Ya ndai, lagaw lata kashin ai, lagaw kashin ai gaw hpa baw ta? Hka shin ai ngu ai gaw hpa baw bai tsun mayu ai ta? Ya ndai hpyi nem tawngban ai gaw hpa baw ta? Ndai lam hpe anhte ni atsawm sha Chyum laika hta e gara hku tsun tawn da ai ta? Matut na slide langai hpe yu yu ga. Ya ndai gaw Karai Kasang a chyoi pra ai sum rai nga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai sum kata de shang na matu gaw, hpa baw shawng lai ra ai ta? Kalang ta chyoi pra ai sum kata de Karai Kasang a man de sit shang mat wa mai ai n rai nga ai, hpa baw shawng lai ra ai ta? Tawn hkungri hpe shawng lai ra ai. Tawn hkungri. Ndai tawn hkungri gaw, anhte galaw shut tsun shut ai mara hpe, sagu rai rai bainam hpe shawng nnan, hkungga, sagu hkungga nawng ya, mara makak kashin hkam la ngut ai hpang she, kalang bai, dai tawn hkungri hpe shawng hkrum, shawng lai nna she, gara hpe bai hkrum ai ta, magri hka htung ngu ai nga. Ndai lam hpe gaw, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 30 hta e adan sha ka tawn da ai hpe mu lu ai. Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 30, kaji 17 kaw na hti hpang ai shaloi mu lu ga ai. Ye, dai majaw, tawn hkungri gaw shawng hpa baw galaw ra ai ta? Ndai slide gaw grai ahkyak ai, ndai slide gaw. Magri hka htung kaw sha lagaw sa kashin taw ai, lagaw sha sa kashin, lagaw lata kashin na gaw, dai lagaw lata garai n kashin shi yang, magri, sorry, magri hka htung, magri nsing htung, ndai gaw lagaw lata garai n sa kashin shi yang, hpa baw shawng lai ra ai ta? Tawn hkungri a ntsa, anhte a tsun shut galaw shut ai mara ni hpe, sagu hkungga shawng nawng jau ya ra ai. Dai nawng jau ya ngut ai hpang e she, le, Karai Kasang a chyoi pra ai sum de shang na matu, hpa baw naw galaw ra ai ta? Lagaw lata bai, ndai magri hka htung, magri hka htung kata kaw rawng ai ntsin hka hte kashin ra ai. Ngu mi ai gaw hpa baw ta nga yang gaw, dai ni anhte ni gaw, ndai magri hka htung kaw kashin ai lam gaw hpa baw ta? Dai ni anhte hpyi nem ai, anhte hpyi nem ai, hpyi nem tawngban ai lam garai n nga shi yang, ndai zawn e Karai Kasang a man e, ngai ndai zawn e tsun shut ga, ndai zawn e galaw shut ga ai, ndai zawn e tsun shut galaw shut ga ai ngu na, hpyi nem tawngban ai lam garai n galaw shi yang, hpa baw shawng galaw ra ai ta? Slide langai bai yu ga. Ndai gaw, daw kaba 9 garai n du wa shi yang, daw kaji 9 garai n du shi yang, hpa baw shawng lai ra ai ta? Daw kaji 7 hpe shawng lai ra ai, ngu. Rai timung, daw kaji 7 hpe n lai ai sha, daw kaji 9 hpyi nem tawngban ai gaw kalang ta kap rai di sa wa ai. Kalang ta anhte ni gaw, magri hka htung kaw garai n sa shi yang, hpa baw bai shawng lai ra ai ta? Tawn hkungri kaw shawng yubak mara kashin kau ra ai. Sagu hkungga shawng nawng jau ra ai. Ngu mi ai gaw, hpyi nem tawngban ai lam, daw kaji 9 garai n du shi yang, daw kaji 7, chyeju hte rau hti yu ga. Daw kaji 7. Shi a Kasha Yesu a asai gaw, shi a Kasha Yesu a asai gaw, shi a Kasha, sorry, matut na bai hti yu ga. Shi a Kasha Yesu a asai gaw anhte a yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya mi ai. Yesu a asai, Karai Kasang a Kasha Yesu a asai gaw, anhte a yubak mara nlang hte hpe English ga hku gaw kaning nga tsun ai ta? Jesus Christ, his Son, cleanse us from all sin. Korea ga hku mung ndai hku sha re. Cleanse us from all sin. Yubak nlang hte hpe nga manga, yubak nga manga mahkra hpe kadai kashin kau ya sai ta? Yesu a asai de kashin kau ya sai. Mauhpa shaman chyeju kaba rai nga ai. Ndai hpe anhte ni atsawm sha hkawn hkrang hkra chye na ra ga ai. Ya ndai daw kaji 7 hta e kaning nga tsun da ai ta? Yesu a asai hte hpaw di kau sai ta? Yubak nlang hte hpe Jesus Christ, his Son, cleanse us from all sin. Yubak mara nlang hte hpe, lai mi ra ra nga ai zawn nga timung i, yubak mara nga manga mahkra hte hpe kashin kau ya sai. Anhte gaw yubak kashin kau ai lam lu sai. Yesu a majaw, anhte hpyi nem, garai n hpyi nem n tawngban shi ai aten kaw na, moi lai ma wa sai 2021 ning kaw na Yesu gaw tau hkrau nna mahkra kashin kamun kau ya sai. Kashin kamun kau ya sai. Dai majaw, anhte ni gaw dai ni, kashin kamun kau ya sai, yubak kaw na raw dat hkrum sai, mara raw, mara lawt sai, rai timung, hpunau ni e, tsawra ai nu wa ni, anhte ni gaw hpa baw naw nga ai ta, hkum shan naw nga ai, anhte gaw gaw. Anhte ya, matut na makam masham asak hkrung lam hta e, matut na tsun shut ai, galaw shut ai, anhte ni gaw yubak kaw na lawt sai, Yesu a asai hte anhte mara mahkra kashin kau sai, tawn hkungri kaw, sagu hkungga nawng jaw ai lam gaw, hka shin kau ai lam, Yesu tsun mayu ai hka shin kau ai lam rai nna, dai magri hka htung kaw lagaw lata kashin ai lam gaw, anhte a kalang bai Karai Kasang hte kanawn mazum na matu, Karai Kasang hte kalang bai htinglu htinglai, Karai Kasang hte bai tsun shaga kanawn mazum gwi gwi hkre hkre, hpa hkrit tsang ai lam n nga ai kawa kasha zawn, hku hkau shaga mai na, hku hkau shaga kanawn mazum mai na matu, anhte gaw daw kaji 7, daw kaji 9, hpyi nem tawngban ai lam, hpyi nem tawngban ai lam rai nga. Ndai hpyi nem tawngban ai lam gaw, yubak mara hpe raw dat ya ai chyum daw n re ai. Anhte hpyi nem tawngban n ra sai, ngu tsun mayu ai gaw n rai ga ai, ngu. Yesu tsun ai, Chyum laika gaw tsun ai, tengman ai, jaw hkra hkra hpyi nem ga, dai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Anhte yubak mara hpe raw dat kau ya ai lam gaw, hpyi nem tawngban ai lam n re. Anhte yubak mara hpe raw dat kau ya ai lam gaw, Yawhan a laika, daw kaba 1 kaji, daw kaba 1 kaji 9 n re. Anhte yubak mara hpe raw dat ya ai gaw, daw kaba 1 kaji 7, Yesu a asai rai nga ai. Yesu a asai de yubak kaw na lawt sai, teng ai, yubak n nga sai, mara n nga sai, rai timung, anhte gaw shinggyim masha re majaw, naw tsun shut ai, galaw shut ai lam ni nga ai. Dai shaloi, dai a tsun shut galaw shut ai a majaw, myit kaji, myit daw mat ai na lam n nga ai. Aw, ndai mara mung, ngai ndai zawn e tsun shut ai hpe, ngai ndai zawn e Satan masu hkrum ai majaw, ngai na myit a hpang hkan mat wa ai majaw, ngai na myit a hpang hkan mat wa ai majaw, Satan masu hkrum nna ngai ndai zawn e kalang bai, kalang bai mara galaw hkrup ai. Ndai mara hpe mung, ndai mara a majaw ngai myit daw na lam n nga sai. Hpa baw na ta, ndai mara a matu mung Yesu gaw htani htana kashin kamun kau ya sai she rai nga hka, ngu ai. Magri hka htung kaw na mungga hka hte bai, anhte hpe kashin kamun, Yesu a asai hte bai, kashin kamun hkam la nna, Karai Kasang a man e gwi gwi ja ja, Karai Kasang hte bai matut mahkai kanawn mazum mayu shangun ai majaw, Karai Kasang hte matut mahkai kanawn mazum na matu, anhte ni gaw ndai zawn e hpyi nem ai lam rai nga ai. Ndai lam hpe loi mi, i, ndai lam hpe jahkring jahkra hte sha, chye na na gaw loi yak ga ai, matut na aten jaw nna, ndai zawn e, madat hkam la ya rai yang gaw, chye na wa na ngu kam ai. Matut na slide langai hpe yu yu ga. Ndai slide hta e kaning nga lawm e ta? Dai gaw, chyeju hte bai hti yu ga. Shi a kasha Yesu a asai gaw anhte a yubak nlang hte hpe jasen jaseng kau ya mi ai. Ngu jang, npu kaw na, Kolose laika daw kaba 2 kaji 14, anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hpe, yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, wudang hta e dai hpe dit shakap let shi dai hpe yeng seng kau nu ai. Yesu a asai hpe, Yesu, anhte tsun shut galaw shut ai mara hpe wudang ntsa Yesu gaw hpri mai na hte dit shakap let shi dai hpe yeng seng kau nu ai. Anhte hpe Yesu a asai hte tawn hkungri gaw, tawn hkungri gaw sagu hkungga nawng ai lam gaw, Yesu Hkristu a asai hte anhte yubak mara mahkra kashin kamun kau sai. Anhte gaw yubak kaw na lawt sai. Rai timung, hkum shan naw nga ai majaw, kaji 9 bai hpyi nem tawngban ai. Hpyi nem tawngban ai gaw, yubak mara raw dat hkrum na matu n rai nga ai. Hpa ta, Karai Kasang hte bai Matut mahkai, kanawn mazum na matu, lagaw lata kashin kau ai lam rai nga ai. Magri hka htung gaw lagaw lata kashin kau ai san. Dai majaw Yesu tsun ai, hpa baw tsun ai ta? Hka shin ngut sai wa gaw, lagaw kashin na hta kaga, kashin shara n nga ai. Rai timung, anhte ni gaw, Yesu, wudang ntsa Yesu a asai hte yubak mara mahkra kashin kau ya sai, tawn hkungri a ntsa e Yesu gaw anhte yubak mara mahkra kashin kau ya sai. Mungkan ting a yubak mara gun la mat wa ya ai Karai Kasang a sagu kasha rai nga ai Yesu gaw, anhte yubak mara mahkra kashin kau ya sai, anhte na prat dingsa htani htana chyoi pra ai masha shatai ya sai, ngu ai ndai Yesu a asai hte yubak mara kaw na raw dat ngut sai. Yawhan a laika daw kaba, Yawhan ni kaw shakut ai laika 1, daw kaba 1 kaji 7 kaw lawm ai. Shi a kasha Yesu a asai hte anhte yubak mara mahkra nlang hte hpe kashin kau ya sai ngu ai, ndai hpe atsawm n chye na shi ai sha, ndai zawn e hka shin kau ai lam n nga taw ai, ndai zawn e hka shin kau ai lam n nga ai sha, matut na magri hka htung kaw sha, shani shagu tsun shut ai, galaw shut ai, ndai zawn e tsun shut ai, ndai zawn e galaw shut ai, wa, Karai Kasang chye nga ning lai shut ai, n chye, garai n chye shi yang, n dum shi mi tsun shut galaw shut ai mara, shani shagu hpyi nem ai. Hka shin kau ai lam n nga sha, magri hka htung kau sha, shani shagu lagaw lata sha sa kashin taw nga ai. Shani shagu sa na hpyi nan tawng ban ai. Rai timung, mara kaw na lawt ai i? N lawt wa ai, n lawt ai. Hpa baw na ta? Kaji 7, Yesu a asai hte anhte ni hpe gade daram Karai Kasang gaw kashin kamun kau ya sai ta? Ndai hpe shawng hkawn hkrang hkut krai hkra chye na na matu grai ahkyak ai lam rai nga ai. Grai ahkyak ai lam rai nga ai. Ning re lam ni hpe slide langai hpe yu yu ga. Langai bai. Ndai Facebook ndai kaw ma anhte ni hkawn hkrang hkra madat hkam la ai rai yang, grau nna hkut krai hkawn hkrang hkra chye na na rai ngu kam nngai. Ndai Pearl Gate ngu ai kaw ma anhte ni shang madat yu mai ga ai. Langai bai, slide. Dai majaw, shani shagu anhte ni hpe mung, Abraham Lincoln hpe gaw Stephen A. Douglas ngu ai wa gaw jahpoi ai asawng ai zawn, "He, nang dai zawn e matsan ai wa, nang nam shanawm kaw na sa wa ai wa re, he, nang gaw dai zawn e na wa gaw hkyep jin sha chyu sha ai wa re," galoi mung dai hku i tsun ai, tsun jaw ai, mara shagun ai zawn, anhte ni hpe gaw Douglas wa gaw ntsa tsun ai, anhte hpe mung tsun taw nga ai nga ai. Abraham Lincoln hpe Stephen Douglas wa gaw galoi mung Abraham a gawng kya ai hpe tsun nna, dai hku madi madun ai zawn, tsun jaw ai zawn, dai ni anhte ni hpe mung tsun jaw ai masha nga ai. Kadai ta? Satan nat rai nga ai. Sa wa, Satan dai. Nang dai zawn e mara galaw hkrup ai le, nang dai zawn e tara kanu shi tawt lai ai le, nang dai zawn e tsun shut galaw, nang dai zawn e, naw, hpa baw ta, ngang kayut ai myit rawng ai le, dai zawn e ra marin ai myit rawng ai, nang kaning rai nme chyoi pra ai wa ma, nang kaning rai nme san seng ai wa ma, anhte ni hpe dai zawn e galoi mung tsun taw nga ai. Lincoln hpe Douglas wa gaw mara shagun ai zawn, gawng kya ai hpe madun dan ai zawn, anhte ni hpe Satan wa dai hku tsun ai shaloi, anhte ni gaw gara hku bai tsun ra na ta? Slide langai bai yu ga. Ndai gaw jahkring mi hti yu ga. Ngai shu ngai sha ni e, nanhte yubak n galaw mi ga, ndai hpe gaw ngai nanhte hpe ka dat nngai. Rai timung, masha langai ngai yubak galaw hkrup yang gaw, dai Kawa a man e htinglai htingla ya, htinglai, sorry, htinglu htinglai ya ai wa, Yesu Hkristu ngu ai dinghpring ai Madu gaw anhte lu ga ai. Anhte hpe, English ga gaw advocate, advocate. Anhte hpe dai hku i, Yesu gaw Karai Kawa, Karai Kasang a man e anhte ni hpe tsun ya nga ai, htinglu htinglai ya nga ai. Wa, Satan wa gaw, Satan nat wa gaw, e, ndai wa, ndai zawn e tsun shut ai, ndai zawn e tara kanu shi tawt lai, ndai zawn e mara galaw ai, dai hku mara shagun ai, Yesu gaw Karai Kasang a man e hpa baw galaw ya ta, advocate galaw ya ai, htinglu htinglai ai wa galaw ya ai. Re, ndai wa gaw, ndai zawn e, ndai zawn e. Ga shadawn ngai na shaga mying Aung San Li. Ndai Aung San Li gaw dai zawn e matsat shabat re ai wa re, dai zawn e awu asin re ai wa re, ndai zawn e mara galaw, ndai zawn e tara kanu shi tawt lai ai. Dai hku Satan wa gaw anhte ni hpe Karai Kasang a man e ndai hku mara shagun ai shaloi, Yesu gaw anhte a dai Karai Kasang a man e shang wa na hpa baw galaw ya ai ta? Anhte a mara hpe anhte lit la nna, anhte yeng seng ai n re, kadai lit la nna yeng seng ya ta? Yesu yeng seng, Yesu lit la nna yeng seng re, shi tsun shut ai, galaw shut ai, tara kanu shi dai hku tawt lai ai teng, rai timung, Yesu gaw dai lapran kaw shang wa nna, nang ngai na lagaw lata gaw hpri mai na dit katut ai gaw, de a majaw, shi majaw re, shinggyim masha ni a majaw re. Ngai lagaw lata shi majaw ngai yubak mara hkam la ngut sai, shi gaw shi a mara ngai yawng hkra hkam la sai, dai majaw shi gaw mara n nga sai, shi gaw chyoi pra sai. Ya ndai gaw, Yawhan ni gaw shagun ai laika 1, daw kaba 1 kaji 7, Yesu a asai de kashin kamun hkam ai lam rai nga ai. Hpang jahtum Chyum daw 1 bai hti yu ga. Hpang jahtum Chyum daw 1 mi, chyeju hte rau jawm hti yu mayu ai. Galati laika daw kaba 5 kaji 13, kaning rai nme law, hpunau ni e, shanglawt ahkang lu la myit ga, nanhte hpe shaga da manit dai. Rai timung, shanglawt ahkang hpe hkum shan a ginshan hkum shatai mu. Tsawra ai myit hte shada da yam nga mu. Hpunau ni e, anhte ni gaw, tsawra ai i, dai ni shanglawm nga anhte ramma ni, anhte mara n galaw sha lu nga na i, mara n galaw sha lu nga hkra shakut ai, mai byin na i, n mai byin ai. Anhte mara hpe dang lu ai gaw, anhte chyoi pra ai asak hkrung lam, asak hkrung lu ai gaw, Abraham Lincoln wa dai zawn e mungkan hta grai mying gumhkawng ai masha tai wa ai gaw, kadai hte matut mahkai ai ta? Karai Kasang hte matut mahkai ai majaw rai nga ai. Anhte gaw mara n galaw mayu ai, timung mara galaw hkrup ai. Anhte gaw mara hpe n dang lu ai, anhte a gawng gya lam hpe anhte n dang lu ai, timung kadai hte matut mahkai na nga ra ai ta? Anhte Jinghpaw ga malai langai mi tsun dan na, Jinghpaw ga malai langai mi nga hpa ta? Mayu hte dama, shingnoi hte jinghpa. Shingnoi hte jinghpa gaw galoi mung kap yep sha nga ai le i. Dai hpa rai nga, anhte kadai hte yep nga ra ai ta? Yep yep nga ra ai. Kadai hte ta? Kadai hte nga ra ai ta? Yesu hte anhte ni yep yep nga ai rai yang gaw, Lincoln wa zawn zawn, Abraham Lincoln zawn zawn, Chyum laika kaw na Dawi hkawhkam wa zawn zawn, Yesu hte Karai Kasang hte yep yep nga ai majaw, kaning re agung alau hpe mung dang mat wa ai, mara hpe mung dang mat, anhte mara hpe dang lu ai lam gaw, dai ladat langai sha nga ga ai. Dai majaw, anhte gaw mara kaw na lawt sai, ndai mara lawt ai lam hpe matut na hkum shan na ginshan shatai na matu n rai nga ai. Shada da tsawra ai hte yam nga na matu rai nga ai, nga tsun ai rai nga ai. Ndai zawn e mungkan ting i, hkup yit a majaw mung, mung masa a majaw mung, yak hkak taw nga ai pran laman rai timung, ndai zawn e aten jaw madat hkam la ya ai majaw, yawng hpe kaja wa, grai chyeju dum ai re. Dai majaw, ngai n tai n mai la ai wa, ning re sung htum ai Karai Kasang a mungga sakse hkam na ahkang jaw ya ai majaw, grai chyeju dum ai, chyeju kaba ai. Ya hpang de bai hkrum ga. Jahkring mi akyu hpyi la ga. Masaw lahta dang na ning ngai nga na, anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra n chyen ai Wa Karai Kasang e, Wa e, na a chyeju shakawn ga ai law. Dai ni du hkra anhte ni hpe nang wa makawp maga ya ai, chyeju jahpring ya ai majaw chyeju shakawn ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni mung ning rai sung htum ai mungga na la lu majaw, na Wa chyeju shakawn ga ai law. Ndai mungga atsawm sha chye na na matu Wa na chyoi pra wenyi shadut jahkrat la ya rit law. Dai ni ndai gaw shanglawm ai anhte ramma ngai hpra hta ntsa rit, nang wa chyeju jahpring ya, hkam kaja ai chyeju, myit dik myit pyaw, myit masin hkam kaja ai, hkumhkrang hkam kaja ai chyeju, matut na nang wa chyeju jahpring ya, matut na bau sin makawp maga la ya rit law Wa e. Dai ni ndai zawn e anhte Jinghpaw ramma, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ramma lamang galaw lu na chyeju jaw ya ai majaw Wa e, chyeju dum ai law. Dai hkye la hkrang la ya Nazaret a Madu Yesu mying ningsang hpe gang na chyeju shakawn let akyu hpyi ga Wa Karai Kasang e. Amen. Yawng hpe chyeju kaba sai.